system kanałów EasyFlow, taki nasz znak rozpoznawczy, powiedziałbym, bo to jest taki unikalny system, który ma wielu wśród instalatorów, takich powiedziałem, gorących wyznawców, to znaczy takich, którzy ten system poznali i jak go poznali, to już go tak polubili, że właściwie nie chcą go zmieniać na żaden inny. To, że ten system tak idealnie się da skompletować, zaprojektować, da się go po prostu bezpiecznie zmontować i uruchomić.